Ntawm no na, peb tuaj khwb nas. Khwb nas, tsom mus rau no as. Dab kiag txhua koj puas pom nas hauv? Tsis pom taub hau ne. Taub hau no. Ua, ua me nyuam sub. Me nyuam. Koj saib me nyuam taub hau na. Ob niag li. Ob niag yog. Ob niag li. Nas ub, yog zuaj taub hau. Me nyuam, me nyuam. Laiv lug. Me nyuam. Saib, ob dab me nyuam. Ob niag lub. Ob niag lub no, ob niag no. Saib, saib. Ne, ne, loj kawg li. Saib na, saib na cov kwv tij na, ntawm no yog ob tug me nyuam thiab na. Me nyuam tab cuag laus xwb os. No txhom niag maum no na. Loj kawg kiag. Me lub, me lub no xaiv ib thooj. Me nyuam tseem me, me nyuam. Vas khuv laus me, npawg vas khuv Hmoob phub laus npeej cov niag tus uab na. Ui, tsam no. Mas npaum laib cov niag. Cav di di, cav di di. Cav li, hau cav hua li. Mas tij hau. Ntev kiag. Laib xwb. Muab txog ntiv tes kib tas. Ntxawg ho muab tes ze pem qhov ncauj. Laib, coj khi tau, khi ntoo. Kuv xav cas ho muaj ib lub taub hau me me, ob niag hauv no. Ob niag koj tsis tau na. Tus hmab zoo no keej tom. Saib yom. Saib na cov kwv tij. Laj tau pob tom me me nqa no. Leej twg? Saib os puas muaj. Pas no, tas qhov kawg. Lawv na, nej saib na, no ob tug me nyuam nas. Ne, ob tug thiab tus npaum no na, tus no no hu koob li na. Ob niag, koj nqa tej khoom, koj nqa puas laib? Peb tus tub nraug khwb nas, khwb pom hauv tab sis xav tias ntshe dab tsi no. Ntshai yog. Peb xav qhov dab tsi cas dub dub no ne. Cas av pheej poob poob los kuv thiaj hais rau koj tias qhov dab tsi ntawd ne. Faus pw, ya faus, ya faus. Ua, pais kwv li, yus ib no thab. Cau cau diaj, cau kub hiaj los. Nkaug kiag rau koj, nkaug txhob puab rho tas. Koj hlub riam. Seb sim rau koj txob ne. Koj txob los laiv os. Koj txob hluas. Khawb. Yog khawb ces muab duav, muab duav tej los npaj. Nas ces qhov dub ntawd ntag. Tsaus ntuj heev tsis pom. Los nas na.